pamiętno niedziela grudniowa. Grudzień, ostatni miesiąc w tym roku i ludzie nie ino w tym fajerowaniu roztomajtych naszych narodowych roczniców, głównie tych festenie stratnych i tragicznych. Począwszy od styczniowych, corocznie częściej omijanych rocznic wyzwolenia poszczególnych miast, bezfestnie bogoojczyźniane rozpamiętowanie zaplanirowanej klęski, bezmać najważniejszego w naszych dziejach powstania warszawskiego, bez cud nad Wisłą, kiedy był direkt wyglądaną dla naszego kurdupla prezesa i jego iptowatych uczydówskich przyleżytością do potrząsania, wymochiwaniu na wszystkie zajty szablą, kiedyś ezycli na koniku, na kozidłach, paradny wjazd Józefa Piłsudskiego wieszczący Polakom ściepnięcie o zbiorowej szeri, aże do teatralnego prąbłoszczulania się nad losem Polski i Polaków zniewolonych, bez jak ci to ujął kiedyś klasyk, pachołków Rosji spod szyldu Wron pod wodzą generała w tych ćmawych brylach Wojciecha Jaruzelskiego. I zawsze też we łońskich latach to ostatnie zdarzenie oznajmienie w 1981 roku stanu wojennego wnet na 2 tygodnie zdominowało grudniowe doniesienia cajtungów, radioków i telewizji. Latoś mamy deczko inaczej, bo tak naisto najważniejszy jest Macierewicz ze Fotygą i te ino niewtore familie, kiedy mieli zadoczkać na fajram śledztwa i wyrobiają nikiej na prane hazoki belekaj, bali i tamka i żody nie chce słuchać. A mnie teraz idzie o to, co zawdy we dnioszkach skorzy kiedyś tam rocznicy zawieszenia teleranka na radiokowych welach i za ekranów telewizyjnych wylewała się prąbrzyka tragicznych wspominków naszych lancmanów i takiego ci rozpamiętywania wiekopomnych krzywdów nawyrządzanych bez uwzięcie dzierżący się zesli diosecki ustrój. Zdawało się na zicher, że wnet 40 milionów Polaków zostało bestyjsko pokrzywdzonych, jak to ustalili eksperty z IPN-u, bez ten związek przestępczy o charakterze zbrojnym. I że co? I że nos nie natela? I że Blank nie było? A co to mo do rzeczy, kiej rachują się no krzywdy wyrządzone nam sam tukej Polakom, zdrowej tkance bohaterskiego narodu sflekowanego ręcami komunistycznych szergów spod szyldu Wron. I Blank też w tej sytuacji żadnego już ci nie dziwuje i że za latami rośnie ci prąd we postępie geometrycznym cyfra pokrzywdzonych. Przybiegło nam lawinowo roztomajty zorty kombatantów, o których tak prawdą w onym czasie żody nie słyszą. Pamiętacie ta rocznica Solidarności ostatnio, nie? Słyszać było we telewizji zduszony głos młodej babeczki, która ze płaczkami we ślepiach oszczulała się nad swoim łoschwionym takim emocjonalnym i psychologicznym szokiem wywołanym niemożliwością oglądania teleranka. To na zicher była masakra duplikowata istną młodziokową gotką. W latach obowiązywania stanu wojennego krajzował widz i że jedyną dobrą stroną tej sytuacji było to, że ze ostatkiem jesieni 1982 roku gwałtownie przybrała liczba urodzeń we Polsce jako efekt godziny milicyjnej i bojkotowania bez naszych rodaków telewizji wtoro cyganioła. Ale to byli ino słuchy i nieobadane informacje, boć Blank słusznie jedna z tych wojennych grudniowych kombatantków oznajmiła, i że razinku od tego stanu wojennego napoczną we Polsce ślatywać wskaźnik przyrostu naturalnego osfechtowany niemocą twórczą tych wszystkich internowanych i zwierzęco zestresowanych działaczy opozycyjnych. I mogę to być można i prawda, złożywszy teraźniejszą cyfrą owych podziemnych działaczy opozycyjnych. Nie chciałbym sobie te, co teraz godą
Cotorowskich rodów brzmiało szpasownie, poćmiwie i oszkliwie, ale jako inżynier bildowany jest w PRL-u, jak większością naszą, pompoczku odpuść mi ten grzech, elita polityczna, spierający się na matematyce, nie poradza spokopić, skanie się wzięli ci, których mienieniem nafolowanego prochami prezesa stali po drugiej zajcie barykady. Wiecie, tu byliśmy my, a tam stali zomo. Moc kalot musieliśmy ścierpieć niedogodności skuplowane ze wykludzeniem się za granicę. Wiele też płaczków, ale już przy większych przyleżytościach wylewali roztomajte zorty poszkodowane i niezadowolnione ze PRL-u z kuli odmowy wydania paszportu. No ale w ostatnim czasie nawet jako narodową krzywda uznali to, że w czasie i zarostki po stanie wojennym wielu mocce działaczy umożnili wykludzenie się na emigrację. To, że mogli wykludzić się, wyjechać, ja miarkuję, co to ino bestuż, co by nie ciepali kloców pod szłapy ludziom sam tukej i mogli doparzyć do niekontrolowanej bez nikogo rzeki pomocy zagranicznych łoszczotków przyjaźliwych polskiej opozycji, jeśli te rosły dla nich wtórych wiekopomną krzywdą, wymagającą na doczkaniu zadośćuczynieniu tak, jak i poradniowego niektórych tych najbardziej terowskich wargatnych za heresztowaniu, za wtóry to heresz przynależy się odszkodowani. Wszystkie działali dla dobra Polski, dla szeroko pojętej ślebody, byli ideowymi bojownikami, byli tymi, którzy swoje osobiste cele składali na ołtarzu ojczyzny, ale odszkodowani się przynależy, bo jak śpiewał Wiesław Gołar, czerwone maki, serce ojczyzna, czaska koszula, tu szwabska blizna, tu popatrz blizna. Już srogi strach pomyśleć, co się będzie działo na bezrok przy bardziej okrągłej rocznicy zamachu na Polska i Polaków. A mnie, kiedy słucham i oglądam ten całki żałosny, nieszczęsny spektakel, zdomi się, co żył w tym czas we blankińszym kraju. Przykłady mogę być jeden pinkel ze mojego otoczenia. Hop, wylazuje łoszaroku do roboty, robił we hucie Beldun. Tak można kole 10, jego babeczka napoczyno siać, panika z kuli zapedzianego we tym werku strajku 14 albo 15 grudnia, lałęcić i krymfować i targając se włosy ze palicy tyrać po sąsiada i znajomych ze poczuciem srogi, bez mała dziejowej krzywdy. Tak, ale kole 3 po południu hop wróca ze roboty, strajk skończył się po 3-4 godzinach i baby i obiadu nie ma. Deczko znerwowany wylazuje na dwór, w tym okamżyku natrafił na lamencąco na całki karpętel baba. To ty, chopecku, żyjesz? Wszyscy ta jego baba, która uwierzyła w ta swoja wizję. Jak mogłeś mi to zrobić? Przecież już wszystkie naokoło wiedzą o naszym nieszczęściu, o moim wdowieństwie i sieroctwie naszej cery. Teraz kiedy oni mieszkają we Mieńca, bo po poradniowym epizodzie związkowym, ale ino chopa, baba trzymała się rozumnie na uboczu polityki, festelnie wartko znodli koligacje, wiem, pochodzenie niemieckie i dziadzi wzięli walka o wolność, o uniezależnienie się od ruskiego braci Bera i wszystkie te wierzchnie, chwalne ideały solidarności. I stworzono im możliwość wypowiadania się na temat stanu wojennego. Co go dali? Ano żywnie osprawiali o tej nie dającej się przepomnieć wojennej traumie tej pamiętnej grudniowej niedzieli. Eugen z Pnioków.